Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm tso rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, tej me niam hlob txiv ntxawm, cov kwv tij kwv npawg nyob pem toj nram hav, nyob qhov twg los xij peem. Vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab vam thiab cia siab hais tias nej yuav txiav txim siab rub lub siab ntev los npaj mloog kuv tsab xov xwm tawm tshiab tshiab tam sim no. Tsab xov xwm tam sim no kuv tso tawm rau nej txhua leej txhua tus tau npaj saib npaj mloog, ua ib txoj kev kawm los yog ua ib txoj kev paub mus rau yus lub neej tom ntej. Muaj ib tug nyab nyob rau sab xeev Xeev Khuam, lawv nyuam qhuav yuav tau los tau muaj peb lub hlis xwb, tsis tau muaj me nyuam loj li. Nyuam qhuav yuav tau peb lub hlis xwb ces muaj ib tus poj niam nyuam qhuav muaj ib plab me nyuam nyob rau hauv lub plab ces tseem tab tom qaug qav tab tom nqhis ub nqhis no. Tus poj niam taij kawm tus txiv mus nrhiav nas nrhiav noog, nrhiav nqaij los rau nws noj. Ces yuav tau tus txiv quav quav yeeb nees, tus poj niam hais tsis tau li. Tus poj niam hais thaum twg ces muab tus poj niam ntaus ob zaug lawm. Vim tias tus poj niam ntawm no nws chim chim lub siab, nws thiaj li tau txiav txim siab hais tias chim siab tag npaum no, yus yog ib tug ntxhais ntsuag thiab yus tsis muaj niam muaj txiv, yus tsis muaj nyab muaj nus ces zoo li no ces txiav txim siab hais tias kawg tuag mus xwb thiaj tag. Tsab xov xwm ntawm no yog muaj ib qho tseem ceeb heev, muaj ib txoj ua rau yus muaj txoj kev kawm, los yog tsab xov xwm ntawm no ib tsab xov xwm ntshau siab ua rau cov niam cov txiv lwj siab lwj ntsws, nyuaj siab nyuaj ntsws tas zog. Vim tias tus niam txiv los yog khub nyab ntawm no, nkawd sib yuav los tau peb lub hlis xwb, nws thiaj li tau chim siab chim plawv, hais txog twg los neej tsa lawv tsis pab, vim tias thaum ntej neej tsa twb yeej tsis pub yuav, neej tsa twb yeej paub ua ntej lawm. Neej tsa thiaj li hais kom nws tsis txhob yuav, tiam sis nws ho tsis mloog hais, nws thiaj yuav tau tus vauv zoo li no. Tus vauv yog ib tug neeg quav yeeb nees quav yeeb tshuaj, vwm dej vwm cawv, haus dej haus cawv tsis paub tog twg. Ces thaum lawv yuav tau tus nyab no los lawv yeej, kwv tij yeej lam nta dhau xwb. Kwv tij tsis nta ces neej tsa yuav tais cov kwv tij thiab. Vim tias kwv tij lawv nta dhau lawm ces cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, thaum ntawd thaum tus nyab ua chim chim no tus nyab thiaj li tau sab laj rau cov niam cov txiv, sab laj rau cov kwv cov tij txhua leej txhua tus hais tias kom kwv tij pab hais nws tus txiv. Tiam sis kwv tij ho tsis kam hais thiab, kwv tij hais tias tawv dhau lawm hais tsis tau, kwv tij hais ntau ces nws yuav muab kwv tij tua pov tseg thiab. Kwv tij thiaj li tau chim siab chim ntsws heev thiab kwv tij tsis kam hais tsis kam lav nws lawm. Tsam no txog neej txog tsa los neej tsa tsis hlub nws thiab. Nws chim siab heev dhau lawm nws thiaj li tau muaj ib plab me nyuam nyob rau hauv nws lub plab muaj 3 lub hlis xwb. Nws tab tom qaug qav tab tom nqis nqaij ib co nqaij nas ntag. Tus txiv tseem mus haus yeeb haus tshuaj lawm, tus poj niam txib tsis tau li. Ces tus poj niam thiaj li tau hais li ntawd tag, tus poj niam hais tus txiv thaum twg ces tus txiv yuav muab nws ntaus xwb. Tus poj niam hais tsis tau li. Tus poj niam thiaj li tau txiav txim siab mus noj yeeb noj tshuaj tuag rau pem hav zoov. Ces peb tab tom mus nrhiav tau, peb tab tom mus pom nyob rau ntawm no, nws tab tom mus noj tshuaj, tab tom qaug qaug tshuaj. Tiam sis mas kuv yuav thaij tsis tau ntev tso rau nej sawv daws tau mloog, thaij tau me me aiv xwb tso rau kwv tij sawv daws tau mloog ua ib txoj kev kawm mus rau yav tom ntej xwb. Hais tias nej cov ua niam ua txiv los yog cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, txoj kev haus yeeb nees yeeb tshuaj ntawd yog ib qho kev tsim txom rau yus lub neej, ua rau yus lub neej muaj qhov kev puas tsuaj mus rau yav tom ntej. Tej niam tej txiv luag tsis hlub yus lawm, ua rau tej poj niam nws noj yeeb noj tshuaj tuag mus yus kuj tau ntsib kev txom nyem li thiab. Kuv tsab xov xwm no tsuas los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaus muaj dab tsi los yog kuv mam tham tso rau nej sawv daws tau mloog mus rau yav tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv nej yuav ntsib kev nyob zoo thiab. Txhua leej txhua tus sawv daws nyob zoo nawb. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, sawv daws nyob zoo.